Sireka twongera tubasuhuze tubifurize ibihe byiza nanone reka tubane namwe aho muherereye hose yaba abari muri aka karere ka Afrika burasirazuba abari mu gihugu cy'u Rwanda, Tanzania, Uganda, Uburundi, Kenya, igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tubateye yambo kandi tubahaye ikaze nanone mu ngingo ziba bigezweho mu makuru menshi agiye atandukanye abakomeza kugenda avugwa ni mu burasirazuba bwa Kongo. Ni imirwano ikomeje hagati y'inyeshyamba za M23 ndetse n'abafatanyabikorwa b'igisirikare cya leta ya Kongo, by'umwihariko igisirikare cy'u Burundi. Muri iyi minsi rero mumaze iminsi mwumva imirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda yumvikana mu kibaya cya Rusizi, by'umwihariko mu bice bya Kamanyora, Katogota, hafi ku misozi ya Zangomo werekeza hariya za Kavimvira ku mupaka w'igihugu cy'u Burundi na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hari amakuru akomeje kugenda acicikana avuga yuko inyeshyamba za M23 zaba zamaze kugenda zigota umujyi wa Uvira, ariko nyamuneka icyo nababwira neza kandi kidashidikanywaho nuko igihugu cy'u Burundi cyamaze gushyira ibintu ku rundi rwego. Ni ingabo z'u Burundi zamaze kugenda mu by'ukuri zikora ibishoboka byose kugira ngo zirebe yuko zakumira ibitero by'inyeshyamba za M23 bivuga yuko bishobora kuza kwibasira uyu mujyi wa Uvira, imwe mu mishinga ikomeye ndetse n'ubusugire bw'igihugu cy'u Burundi. Tukareba yuko byahita biba menase mu gihe izi nyeshyamba za M23 zaba zasatire cyangwa se zafunze umupaka w'igihugu cy'u Burundi. Turaza kugenda tureba ngo bihagaze bite mu bice bitandukanye bya Sud Kivu. Tuze kureba Wazalendo bagabye igitero gikomeye cyane ku birindiro by'inyeshyamba za M23 by'umwihariko hafi ku musozi wa Ngomo. Turaza kubabwira ku masaha ya mu gitondo cya kare aho humvikanye urusaku rw'ibiturika ndetse imbunda nini n'intoya ku musozi wa Ngomo hejuru y'umujyi wa Kamanyora. Turaza kugenda tubabwira ngo bihagaze bite, amakuru kandi atangwa n'abaturage naho turaza kugenda tureba ngo bihagaze bite. Abahunga baracyahunga. Turaza kugenda tureba nanone mu gace ka Muhera, mu gace ka Mudaka, aho FARDC na Wazalendo bakoze ikindi gitero gikomeye cyane, contre attaque ikomeye cyane ku nyeshyamba za M23. Ariko ahangaha turaza kugenda tumenya ngo bihagaze bite. Ese inyeshyamba za M23 zaba arizo zifite uyu musozi wa Ngomo? Inyeshyamba za M23 zaba zarafashe Kamanyora? Ese zaba ziri muri Katogota? Zaba ziri mu bice bitandukanye by'umwihariko hariya hafi y'umusozi wa Uvira? Turaza kuhababera tubabwire ikintu akantu ku kandi tubabwire ngo bihagaze bite. Nshuti bavandimwe, twebwe icyo tubasaba nuko muza kudukorera subscribe, mukadukandira like, share, mu by'ukuri ibiganiro byacu bigakomeza kugenda mu by'ukuri bibageraho umunsi ku munsi gatanu kuri kagenzi kako. Nanone kandi muri Sud Kivu mu gace ka Kaziba aho bivuga yuko mu mwijima uteye isoni ingabo za FARDC ngo zasubije inyuma inyeshyamba za M23 mu by'ukuri mu buryo bukomeye cyane, aho bivuga yuko ngo igisirikare cya leta ya Kongo cyaba cyakoze ibitero bikomeye cyane gifatanyije na Wazalendo. Ibitero byabo bakaba bamaze kugenda babyohereza cyangwa se babyerekeza ku mujyi wa Bukavu. Turaza kugenda tubabwira ibyari byo muri aka gace ka Kaziba. Nyamuneka murabizi neza yuko izi nyeshyamba za M23 arizo zayikontorolaga. Ese ko bavuga yuko FARDC yaba irimo iragaba ibitero ishaka kwinjira muri uriya mujyi wa Bukavu, byaba bihagaze bite? Ibyo byose nibyo tuba tugomba kugenda tubaramburira gatanu kuri kagenzi kako. Imasisi naho turaza gukubitira tubabwire ko FARDC yakoze ibitero by'indege ku birindiro bikomeye by'inyeshyamba za M23 hagati y'agace ka Buhama ndetse n'agace ka Nyabyondo. Naho turaza kugenda tureba ngo bihagaze bite aho hose imirwano ikomeje kugenda iba. Ese inyeshyamba za M23 zaba ziri bufate umujyi wa Uvira nkuko benshi bari kugenda mu by'ukuri babigaragaza? Ese ubwo bushobozi barabufite cyangwa ingabo z'u Burundi zizababera ihwa ry'umushubi mu kirenge? Ibyo byose nabyo turaza kugenda tureba ngo bihagaze bite. Igisirikare cya leta ya Kongo biravuga yuko kirimo kiratererana bikomeye cyane ingabo z'igisirikare cy'u Burundi mu gihe aribo bari kurwana hano mu kibaya cya Rusizi, by'umwihariko mu bice bya Katogota, hano mu bice bya Kamanyora, mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo cyo cyakoze contre attaque cyafungiye hariya mu mujyi wa Uvira. Bavuga bati mu gihe inyeshyamba za M23 zagerageza kugaba igitero kuri uyu mujyi wa Uvira, twebwe tuzahita dutabara. Aho rero tugahita twibaza tuti ese kuki mu by'ukuri igisirikare cya leta ya Kongo cyaba kirimo kiratererana bikomeye cyane ingabo z'u Burundi? Ni ingabo z'u Burundi mu by'ukuri zigaragaza umuhate, zigaragaza guhangana bikomeye, combativite iri ku rwego rwo hejuru, mu gihe bavuga bati mu gihe Uvira yabifashwe ntago ari leta ya Kongo yahababarira kuko yo irabimenyereye.
imenyereye kubabara, ahubwo igihugu cy'u Burundi nicyo cyahita kihababarira. Kubera iki rero? Kwiyongera kwa bamwe mu mpunzi zishobora kwiyongera hano mu bice bya za Gatumba bambutse uyu mupaka wakavimvira, ibi ngibi nibyo byahita biteza ikibazo gikomeye cyane. Ikindi kandi igisirikare cy'u Burundi kigomba gukora ibishoboka byose kugira ngo kirebe yuko cyahagarika ibitero by'inyeshyamba za M23, kuko mu gihe izi nyeshyamba zaba zafashe uyu mujyi wa Uvira, igihugu cy'u Burundi cyahahombera mu buryo bukomeye. Gishobora kuhahombera mu buryo bw'ubukungu, kubera yuko uyu mujyi wa Uvira ufatiye runini abaturage batuye hafi y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko ku bijyanye n'ubucuruzi ndetse n'ibindi bikorwa bitandukanye. Nanone kandi iyi Uvira biragaragara yuko igihugu cya Tanzania nacyo kigomba guhaguruka kigahagarara, kubera yuko imwe mu mishinga yabo yaba yamaze kugenda yitambikwamo mu buryo bukomeye cyane. Iyi Uvira murabizi neza yuko ari inzira y'ibicuruzwa bituruka muri Tanzania bijya muri Kongo biciye mu gihugu cy'u Burundi. Ibi rero mu gihe iyi Uvira yabifashwe, ntago nizera neza yuko izi nyeshyamba za M23 zafungura iyi mipaka, kubera kwirinda yuko ingabo z'u Burundi zakongera kugaruka kubarwanya. Ni nayo mpamvu rero ahangaha iyi Uvira bagomba kurasana. Igisirikare cy'u Burundi cyo ngira ngo twababwiye mu makuru twabagejejeho, nuko ku munsi w'ejo inama y'ikitaraganya yari yategujwe, ubizi isaha ikabirimo, kubera yuko aribwo inteko nshingamategeko iba yateranye, ari mu minsi y'akazi, atari muri weekend. Biravugwa yuko abayobozi bakuru b'igihugu cy'u Burundi, by'umwihariko abayobozi b'ingabo, nibo barimo baragenda bagaragaza umushinga w'itegeko bagomba kugenda bawerekeza mu nteko nshingamategeko kugira ngo bemererwe kuba bagaba igitero gikomeye cyane ku nyeshyamba za M23, cyangwa se icyo bita mécanisme de défense ku giti cyabo. Mu gihe rero ibi ngibi bitakorwa, byaba ari akaga gakomeye cyane kuri iki gihugu cy'u Burundi. Kigomba gukora ibishoboka byose kigahangana bikomeye n'izi nyeshyamba za M23 kugira ngo umutekano w'igihugu cyabo mu by'ukuri bizere neza 100% yuko udadiye, kubera yuko baravuga bati inyeshyamba za M23 ntago zaza zonyine, kuko zazana na Red Tabara. Kandi Red Tabara murabizi mu bihe bitandukanye ibyo yagiye ikora muri iki gihugu cy'u Burundi, yagiye iba ikibazo gikomeye cyane kuri leta ya Perezida Evariste Ndayishimiye, cyangwa se ubutegetsi bwa CNDD FDD. Ubu rero bikavugwa yuko igishoboka cyose ubutegetsi bw'u Burundi bwiteguye kugikora kugira ngo burebe yuko bwakomeza kugenda buhangana n'ibi bitero mu by'ukuri by'izi nyeshyamba za M23 ziri kugenda zisatira uyu mujyi wa Uvira mu buryo bukomeye cyane. Turaza kugenda tureba agace ka Ruvunge muri Sud Kivu, tubabwira yuko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatangaje ko zakupye by'umwihariko, cyangwa se zahagaritse ibitero bikomeye cyane by'inyeshyamba za M23 ndetse n'itumanaho ryabo ngo bamaze kugenda barikatinga. Ubwo sinzi ngo bimeze bite. Nanone kandi hari abavuga yuko bari gukekwa, bavuga yuko baba ari intasi z'igihugu cy'u Rwanda ngo zaba ziri hara ku butaka bw'igihugu cya Kongo, bamaze kugenda bacakirwa bikomeye cyane n'igisirikare cya leta ya Kongo, bafatiwe muri ibice bya Ruvungi. Ubwo ibyo birahita bisobanura neza 100%. Abakomeje kutubaza ati se Ruvungi yabifitwe nande? Ruvungi saha izi ngizi ifitwe n'igisirikare cya leta ya Kongo. M23 yafashe igice kimwe cya Kamanyora, ndetse ni naho bari kurwanira, ntago barinjira neza. Cyokora n'ikibaya kirimo umugezi wa Ruvubu, nahangaha nanone biravuga yuko inyeshyamba za M23 ariho zaba ziri gukontorora, ariko FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi bakoze counter attack, ndetse bagerageza gukora ibishoboka byose, bakora urukuta ruzibira izi nyeshyamba za M23, ndetse runazibuza kuba mu gihe baba bafashe icyemezo cyo kwinjira muri uyu mujyi wa Uvira bimeze nkaho byabagora. Ibi rero mu by'ukuri bikagaragaza yuko iyi mirwano itari buze kugenda yoroha. Ni urugamba kugeza n'aya masaha rugihangayikishije benshi, nyuma yuko amasezerano y'amahoro asinywe hagati y'izi nyeshyamba za M23 ya leta y'u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko M23 yo ikitarutsa ikitaza ikavuga yuko ibyayo masezerano bitabareba, bo amasezerano abareba na amasezerano y'Idoha bagomba kugirana na leta ya Kongo. Ibyo rero mu by'ukuri bikaba ibindi bintu bikomeye cyane bitari buze kugenda byoroha mu gihe iyi mirwano yo ikomeje kugenda ifata indi ntera mu bice bitandukanye. Wazalendo bo bafashe icyemezo gikomeye cyane cyo kugaba ibitero babyerekeza i Bukavu. Umutwe witwara gisirikare ndetse bivuga yuko uharanira kurengera ubusugire bw'igihugu cya Kongo, Wazalendo, biravugwa yuko kimwe mu gice cy'abasirikare babo muri iki kibaya cya Rusizi ntago babaye nkaho batererana ingabo z'u Burundi,
bo bavuga yuko ngo bagomba kurwana ku butaka bwabo by'umwihariko berekeza i Bukavu, kuko impamvu bashaka Bukavu benshi mu Wazalendo bahafite imiryango, ndetse binagaragara yuko mu bihe bitandukanye Wazalendo yagiye isa naho ibabazwa bikomeye cyane no gutakaza umujyi wa Bukavu n'ibice bitandukanye by'umwihariko hano kuri iki kibuga cy'indege cya Kavumu. Wazalendo rero bo ntago iby'ikibaya babireba, nubwo bwose igice kimwe cya Wazalendo kirwanira mu kibaya, ariko abenshi buriya gahunda bafite ngo n'ukwerekeza i Bukavu, i Bukavu bakajya kubohora Bukavu. Niba Wazalendo bafite ubushobozi bwo kubohora Bukavu, wenda birashoboka, kuko mu bihe bitandukanye Wazalendo buriya bagiye nanone basa naho bagora izi nyeshyamba za M23, uko Wazalendo mu by'ukuri barizirika bararwana, ntago ari kimwe na FARDC. Ubundi uru rugamba rwa Kongo iyo Wazalendo itahaba n'ingabo z'u Burundi, ntago rwose iyi Kongo yakabaye igifite ubushobozi bwo kwifasha izi nyeshyamba za M23. Ariko ubunyamwuga bukomeye cyane bw'igisirikare cy'u Burundi ndetse mu by'ukuri n'ukwizirika gukomeye kwizi Wazalendo, bavuga bati tuzagororerwa nyuma y'intambara, tuzashyirwa mu gisirikare. Ibyo bibaha ububasha n'ubushobozi bwo guhangana combativite, bagahangana n'izi nyeshyamba za M23 mu bihe bitandukanye zakomeje kugenda zigaragaza yuko ziteguye gukora ibishoboka byose zikabohoranga ibice bitandukanye by'iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ariko ibyo leta ya Kongo yo idashaka, ivuga iti nyamuneka ntago twarebera ibikorwa bya M23, cyane ko yo itanahari ngo zaba ari ingabo z'u Rwanda cyangwa se ngo ari igihugu cy'u Rwanda cyaba cyarabateye, nk'uko mu bihe bitandukanye bo bakomeje kugenda babigaragaza. Ngayo nguko rero ibijyanye n'iyi ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo ni ibintu bitari buze kugenda byoroha ku mpande zombi, yaba abahanganye cyangwa se yaba igisirikare cya leta ya Kongo, yaba inyeshyamba za M23. Ikiriho cyo twababwira nuko mu by'ukuri aha hantu barimo baricana mu buryo bukomeye cyane. Wenda bari mu rubuga rwa WhatsApp muraza kugenda mubibona, namwe murahita mubona urwego biriho. Ndetse inshuti bavandimwe, turabana namwe muri byinshi, turabana namwe mu ngingo nyinshi z'amakuru agiye atandukanye akomeje kugenda avugwa ndetse yandikwa. Ni mu burasirazuba bwa Kongo, ni mu kibaya cya Rusizi, ni ibice bya Masisi, ni umujyi wa Goma, ni Bukavu, turakubitira i Buvira. Aho hose niko hari amakuru, kandi amakuru menshi. Ariko ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 hari ibyo bakoze, ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo hari ibyo bakoze. Ibi byose rero nibyo tuba tugomba kugenda tubagezaho kugira ngo tube informe cyangwa se tubagezeho n'uburyo biba biramutse muri iki gitondo cy'iyi tariki. Turaza gukubitira mu bice bitandukanye turebe ngo agace ka Ruvungi bivugwa yuko kafashwe n'inyeshyamba za M23, ese realite y'iyi ntambara cyangwa se realite y'iri fatwa ry'aka gace ni iyihe? Turaza kugenda tureba ngo bihagaze bite muri ibice bya Ruvungi. Tuza gukubitira ku ndege ikomeye cyane ya FARDC ikomeje kuzenguruka hejuru y'ikirere cya Bukavu, aho bivuga yuko rwose ku munsi w'ejo abaturage biriwe bahunga uriya mujyi wa Bukavu kubera ubwoba bukomeye cyane, bavuga bati nyamuneka bimeze bite? Tuza kugenda tureba ngo bihagaze bite imirwano ikomeye cyane. Indege ya FARDC biravugwa yuko ku munsi w'ejo yaguye muri Tanganyika, abaturage bakomeje kugenda bahunga, ndetse biravugwa yuko ni Buvira rwose abaturage batangiye kugenda bambuka umupaka w'igihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo berekeza mu bice bya Katumba aho ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Turaza kugenda tureba ibyo ari byo. Ibirindiro by'inyeshyamba za M23 mu gace ka Ruvungi byamaze kugenda bihirikwa. Bimeze bite kuki iyi Ruvungi yamaze kugenda mu by'ukuri iberamo isibaniro ry'imirwano? FARDC ingabo zayo nazo ku munsi w'ejo biravuga yuko ngo baba barahariye urugamba rukomeye cyane igisirikare cy'u Burundi, akaba aricyo kiriwe gihangana na defense za M23 ziri hano mu kibaya cya Rusizi. Ingabo z'u Burundi nazo zamaze kugenda ziyongera ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko amakuru dufite nuko izi ngabo z'u Burundi barimo bararwana bari ku butaka bw'igihugu cya Kongo, mu gihe badashaka yuko igisirikare cya M23 cya divansinga ngo gikoze ibirenge byacyo ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi. Ni kubw'izo mpamvu Perezida Evariste Ndayishimiye ku munsi w'ejo akigera mu gihugu cy'u Burundi yahise atanga amabwiriza akomeye cyane, ndetse ategeka umugaba mukuru w'ingabo General Prime Niyongabo yuko agomba kuyobora uru rugamba agahangana n'umwanzi, kubera yuko avuga ati nyamuneka aba bahungu basaze, noneho aba bahungu ntago ibyacu nabo biri buze kugenda byoroha. Imasisi
kandi muri Kivu y'Amajyaruguru ingabo za leta ya Kongo zagabye igitero cy'indege mu birindiro by'inyeshyamba za M23 by'umwihariko mu gace ka Buhama muri gace ka Nyabyondo ndetse nk'uko bigaragara aho ni muri teritwari ya Masisi. Amakuru rero turaza kugenda tuyabagezaho tuza gukubitira hariya Inyabyondo turebe uko bihagaze. Nanone kandi nk'uko twamaze kugenda tubibemerera mudukundire tuze kugaruka ku zindi ngingo zikomeye cyane turebe kuri izi ndege zikomeye za FARDC zikomeje kuzenguruka ikirere cya Bukavu. Ndetse ibi bikaba bibaye nyuma y'uko ku munsi wari wabanje indege za FARDC za Sukhoi 25 zari zazengurutse hejuru y'ikirere cya Kibumba ndetse zinagaruka i Rumangabo, aho bivugwa yuko zishobora kuba zigiye kurasa inyeshyamba za M23. Kwa advancinga gukomeye cyane ko ingabo z'u Burundi bagerageza kwirukana izi nyeshyamba za M23 muri Kamanyora, nibyo byaranzwe n'imirwano yabaye ku munsi w'ejo, aho bivugwa yuko rwose izi nyeshyamba za M23 zaba zararashweho mu buryo budasanzwe. Ariko nanone nk'uko byagaragaye mu mashusho nk'uko twabiberetse, inyeshyamba za M23 biravuga yuko ziri mu gace ka Rurambo, ndetse amakuru tukomeza kugenda dukesha ibitangazamakuru atandukanye nuko ingabo z'u Burundi zo ingabo zabo ndetse n'ibikoresho bya gisirikare biherereye ku musozi wa Ngomo. Ahangaha ni hafi y'umupaka wa Kavimvira, niho ibitero byabo biri kurasirwa cyangwa se niho biri kurasirwa biza kwibasira ibirindiro by'izi nyeshyamba za M23. Rero turaza kugenda tureba ngo muri imisozi ya Hauti Plateau bihagaze bite. Ingabo za leta ya Kongo FARDC zifatanyije n'inyeshyamba na Wazalendo bakomeje kugenda mu by'ukuri batangira ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare, aho bavuga yuko gahunda nyamukuru bafite ngaru guhangana n'ibitero by'izi nyeshyamba za M23. Nibyo rero tudatinze reka tubanze turebe ngo bihagaze bite. Tugomba gukubitira mu makuru agiye atandukanye nk'uko twamaze kugenda tubibemerera, ariko nyamuneka mudukorere subscribe, mudukorere like, mudukorere share mu by'ukuri kugira ngo dukomeze tubane namwe gatanu kuri kagenzi kako. Nibyo rero reka dutangire rero tubabwire ngo bihagaze bite. Duhere kuri imirwano ikomeye cyane iri muri Ruvunge, aho imirwano ikomeye cyane muri Ruvunge ikomeje kugenda ifata indi ntera. Biravuga yuko rero muri Sud Kivu umutekano w'akarere ka Rusizi wongeye kuzamba mu buryo budasanzwe, kubera yuko kuwa gatandatu ubwo n'ejo hashize Ukuboza mu mirwano ikomeye cyane hagati y'abarwanyi ba M23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo n'ingabo z'u Burundi bikomeje kugenda biba bibi cyane. Abaturage bo mu bice bya Sanje, agace ka Ruvungi, agace ka Mutarure, agace mu by'ukuri ka hano mu bice bya Kavimvira hafi ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi bakomeje guhungira mu mujyi wa Uvira n'ahandi hagiye hatandukanye, nyuma y'iminsi igera kuri 6 imirwano ikaze isa naho iri gusatira uyu mujyi wa Uvira. Helikopteri ya FARDC biravugwa yuko yaguye mu mazi ya Tanganyika. Amakuru ava mu nzego z'umutekano muri Uvira yemeza ko iyi helikopter ebyiri za FARDC zari mu misozi ndetse zikora patrol hejuru ya Tanganyika. Muri iyo misozi mu by'ukuri imwe muri izo ndege biravugwa yuko yaje kuba yahusha ikagwa mu mazi mu buryo budasanzwe, ubwo abandi benshi bavuga yuko ari inyeshyamba za M23 zaba zayimanuye, kubera yuko ibitero byabo bikomeje kugenda byibasira ibice byose bicingamiye uriya mujyi wa Uvira. Kugeza ubu ngubu biravugwa yuko imirwano ikomeje kugenda ifata indi ntera, ndetse inyeshyamba za M23 ngo ziraye i Ruvungi, zigomba kuba zaraye i Ruvungi, ubu zigomba kuzindukira mu bice bya Sanje. Ibi ngibi birabaha ubugenzuzi bukomeye cyane bwo kuba bakontorora bikomeye cyane umujyi wa Uvira, cyane cyane yuko bari mu birometero bitari byinshi uturutse muri uriya mujyi wa Uvira. Hari amakuru avuga yuko rero ingabo za leta zo zikomeje kugaba ibitero mu birindiro bya M23 by'umwihariko mu bice bitandukanye no muri Masisi, kubera yuko intambara bigaragara yuko itari kugenda idohoka. Nanone kandi hari amakuru aturuka muri aka gace ka Sanje avuga yuko abasirikare bagera kuri 30 bizi nyeshyamba za M23 baguye mu mirwano ku munsi w'ejo. Abaganga
b'inyeshyamba za M23 nibo baje kugerageza gutanga umusada, kuko indege ngo yaba yaragejejwe hano muri aka gace ka Sanje nyuma y'uko abasirikare babo bari bakomeje kugenda bagwa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Nubwo imibare ikomeje kugenda yiyongera ku ruhande rw'inyeshyamba za M23 ukurikije abari kurwa mu mirwano, ariko ku ruhande rwa leta ndetse n'abafatanyabikorwa babo nabo bakomeje guhura n'akaga gakomeye. By'umwihariko turareba igihugu cy'u Burundi nicyo gikomeje kugenda gihura n'uruva gusenya, nyuma y'uko kirimo kiradefanda cyangwa se kivuga kiti uko twabigenza kose tugomba guhangana kugira ngo turebe yuko byagenda bite twakomeza kugenda tudefanda igihugu cyacu mu gihe cyaba gisumbirijwe n'izi nyeshyamba za M23 zirimo ziragenda zisatira imipaka yacu. M23 rero irimo irarwana isa naho yerekeza ibice bya Cibitoke ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi. Biragaragara yuko teritwari ya Mwenga basa naho bayibererekeye, kubera yuko ngiri kure cyane y'agace bashaka kwatakamo cyangwa se guheramo bakora advance, kuko bari imwenga direct byaborohera kwita binjira mu mujyi wa Uvira, ariko ingabo za leta ya Kongo Wazalendo n'ingabo z'u Burundi bakoze blocage ikomeye cyane uturutse i Uvira ugera imwenga. Ni nayo mpamvu ubona yuko izi nyeshyamba za M23 zatatse ziturutse muri ibi bice bya Rusizi cyangwa se iki kibaya cya Rusizi, ariho bashaka kwatakira kugira ngo barebe ko bakuramo position zikomeye za FARDC.